Цалдӕр азы дӕргъы иунӕг кӕлӕддзаг уаты Заманхъулы цӕрӕг Санахъоты Вероникӕ йе ртӕ сывӕллонимӕ ныр ӕртӕ азы цӕры иунӕг уаты. 2017 азы йӕ хӕдзар басыгъд. Азтӕ цӕуынц, агъуыст кӕд ныккӕлдзӕн, агъуыст кӕд ныккӕлдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Сылгоймагмӕ фӕрӕзтӕ нӕй хи хъарутӕй хӕдзар самайынӕн. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Санахъоты Вероникӕ ныр цалдӕр азы дӕргъы цӕры ацы хӕдзары. Кӕддӕр ӕй балхӕдта мадӕлон капиталы фӕрӕзты фӕрцы 2017 азы йын электрон тыхдӕттӕг телты тыххӕй басыгъд. Хӕдзарӕй ма баззадысты ӕрмӕст къултӕ, ӕмӕ уыдон дӕр ӕрӕджы ныккалдысты. Январы зымӕджы басыгъди. Нӕ проводтӕ зӕронд проводтӕ уыдысты ӕмӕ нын басыгъдысты. Ам уыдис нын нӕ ваннӕрдӕг конд уыди, нӕ къухни, прихожий. Ам та уыди сара. Сара та мӕ мӕнӕ сентябры ныккалдис, тыхы мӕ йе рдӕг асыгъдис ӕмӕ ныккалди мӕ нӕ сыхӕгты лӕппутӕ райхӕлдтой. Нӕ скодта мӕнӕ уым дыууӕ агъуыстӕйттӕ мӕнӕ уыдис. Иу дзы отапливаться дӕр нӕ кӕны. Мӕ мӕнӕ хай пристройкӕ скодтам. И все дӕр нӕ бон ницыма бантысти. Цы хӕдзар басыгъди, уый фарсмӕ ис чысыл уат. Уыцы ран ныртӕккӕ Санахъоты Вероникӕ цӕры йӕ сывӕллӕттимӕ, йӕ мад дӕр бахъуаджы сахат вӕййы йӕ фарсмӕ. Йӕ сывӕллӕттӕ нырма скъоладзаутӕ сты, фӕлӕ сӕ бон цӕмӕй у, уымӕй йын ӕххуыс кӕнынц. Пристроить скодта мӕнӕ хайуал, фӕлӕ йӕ цар дӕр нӕу конд, йӕ пъол дӕр уӕхӕдӕг уынут. Нӕ бон цы уыди, уый акодтам. Ныртӕккӕ кӕимӕ цӕрыс? Ныр цӕрын ме ртӕ сывӕллонимӕ, вӕййӕм мын ацы иу агъуысты, уӕдта мын агъуыст нӕй, мӕ нӕ газ дӕр уым и, нӕ стиральный дӕр уым и. Ну, хӕргӕ дӕр гом кӕнӕм, нӕхи дӕр гом хсӕм, сывӕллӕтты дӕр урочытӕ кӕм кӕнынц. Йӕ хистӕр сывӕллон цӕуы стӕм къласмӕ, дыккаг чызг та ӕвдӕм. Уӕдӕ кӕстӕр лӕппу та ӕртыккӕгӕм. Цы уаты цӕрынц, уым уавӕртӕ уӕвгӕ дӕр нӕй. Сыхӕгтӕ 2017 азы ацы хабары тыххӕй куы базыдтой, уӕд ӕм фӕкастысты, чи йын хӕдзары дзаумӕттӕ радта, чи та йын хӕдзар аразынӕн бетон дуртӕ ӕрбаласта. Сӕргӕ уым кодтой, ай уыди мӕнӕ сарагонд сын, калми хъавдыст вообще дӕр. Мӕ сын басыгъди, ӕмӕ Йосазӕй абонмӕ ацы сывӕллӕттӕ ситайсто сты миты къӕйыл. Алы рӕттӕм фӕфыстам, алы рӕттӕм фӕобращаться кодтам. Ну, кӕмдӕр ын чи йын 10 000 авӕрдта, чи йын 20 000 авӕрдта, афтӕтӕ. Мӕнӕ хъӕубӕстӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ, уыдон дӕр сын тынг феххуыстӕ кодтой. Ӕнӕ диванӕй зӕгъай, стъолӕй зӕгъай, афтӕтӕ сын фӕхастой, ӕмӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уыд. Санахъоты Вероникӕйы бахъӕуы кредит райсын дӕр, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ цы уаты цӕры йӕ цотимӕ, уый кӕд ныккӕлдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Хъӕуы сӕргълӕууӕг нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй администрацийы кусджытӕн сӕ бон цы уыд, уымӕй йын баххуыс кодтой. Ӕрбалӕууыдыстӕм йӕ цуры, администраци дӕр, хъӕуы цӕрджытӕ дӕр ӕмӕ йӕм кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ фӕкастысты. Администраци йын баххуыс кодта 20 мин фӕрӕзтӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ радтой, стӕй йын ам хъӕуы цӕрджытӕ дӕр ӕм фӕкастысты. Дзиойты Алик Бухары фырт, уый йӕм фӕкаст стройматериалӕй. Стӕй нӕм уыдис ам парламенты депутат Уататы Зелим, ӕмӕ йын уый дӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ йӕм фӕкастис 10 000. Санахъоты Вероникӕ ма нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй уый бацыди Рахизфарсы районы администрацимӕ дӕр. Хӕдзар фенынмӕ ӕрцыдис сӕрмагонд къамис. Вероникӕйы хъуыддагмӕ бахастой сӕрмагонд программӕмӕ дӕр, фӕлӕ сылгоймаг посты кӕй кусы, уый тыххӕй уыцы программӕмӕ нӕ хауы. Ныры онг Санахъоты Вероникӕ ӕххуысагур хуыздӕр кӕмӕ бацӕуа, уый нӕ зоны. Къутӕрты Айдӕсуанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.